Мидӕмӕ дзы чи бацыди, мидӕмӕ уыдон уӕлдай къалиутӕ сты ӕмӕ уыдонӕн нӕ лыггӕнгӕ нӕй, кӕрӕдзи хъыгдарынц. Ӕндӕр афтӕ. Амӕн дӕр йӕхи, йӕхи ӕгъдау и. Йӕ уӕлдай йын куы нӕ ралыг кӕнай, уӕд, уӕд капризный у. Ага. Ай хус уыди уже. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ уӕлдӕйттӕ. Адон уже почти хсӕрсысты мӕ. Рай ницы пайда сты мӕн адон. Адон, ха. Ерӕй цавӕр бӕлас уыди фӕткъуы? Черника хуыйны. Мӕлгагатӕ уыдзӕни? Уӕдӕ мӕнӕ адон иуылдӕр едысты. Мӕнӕ уже ракалдтой. Райгуырдтӕн 1940 азы январы мӕйы ам Ногиры. Ацы хъӕу куы райгуырди, куы дыууын фыццӕгӕм азы, уӕд алкӕмӕ дӕр уыдис хицӕн ӕмӕ хицӕн, чи йӕ кӕцӕй ралыгъди, иууылдӕр хӕххон адӕм стӕм. Ӕмӕ кӕцӕй алчидӕр стараться кодта, тырныдта, ӕмӕ хӕусы номыл сӕвӕрӕм, хӕусы номыл сӕвӕрӕм, хӕусы номыл сӕвӕрӕм. Ӕмӕ фӕстагмӕ уӕддӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ Хуыгаты Доменти, Калоты Аго, бирӕ тынг хорз хистӕртӕ уыди. Ӕмӕ уыдон загътой, цӕй мӕ сӕвӕрӕм хай ног хъӕу у, ӕмӕ йыл ног ир сӕвӕрӕм. Ӕмӕ единогла, ну, иу ныхасмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ Ногир хевӕд сӕвӕрдта. Нӕ сабибонтӕ та афтӕ уыдысты ӕмӕ мах уыцы рӕстӕджы уӕгъдибар хӕст, вольная борьба ӕмӕ футбол, уымӕ тынг тынг дӕсны уыдыстӕм. Ахӕм дзӕбӕх, ну, 47-й, 44-й, 52-й, 53-й, 54-й хаусы азты чидӕриддӕр нӕ уыди, чи нӕ дӕлдӕр йеддӕр уыди, кӕстӕр, чи нӕ хистӕр уыди. Ӕмӕ республикӕйы дӕр иу цалдӕр хатты бынӕттӕ бацахстам. Фыдаг ӕппындӕр нӕ. Фыдаджы хабар мӕм нӕ уыди, уыдис мӕм ӕрмӕст уыцы хабар. Цума-иу мын куы загътой, науӕд-иу фӕцӕйлыгътӕн. Мӕ та-иу мӕм фӕхъӕр кодтой, фӕлӕуу-ма, кӕдӕм лидзыс, кӕдӕмдӕр витӕм, уый куы нӕма зоныс, ахӕм сырд, ӕппӕлыны хуызы нӕу уый дӕр. Ӕви дӕр уарзын, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр бӕргӕ афтӕ куы Уымӕн ӕмӕ, ну, иуӕй къулбадӕг мӕ не скодтой мӕ мад мӕ мӕ фыд, иннӕмӕй та кусыныл мӕ ахуыр кодтой, куыст, куыстуарзон. Мӕн Ногирӕй дарддӕр никуыдӕм фӕндыд. Хуыцау бахизӕд, уымӕн ӕмӕ хам схъомыл дӕн, хам мӕ ме рдхӕрдтӕ, мӕ, мӕ зонгӕтӕ иууылдӕр хам мӕ мӕ бон нӕу. Еры бахатыр кӕнут, фӕлӕ бирӕ хӕттыты мын фӕдзурын байдайы мӕнӕ сывӕллӕтты мад дӕр. Анапӕйы нын и Норильскы чи кусы, уымӕн фатер, фер дӕр пустоват кӕны. Цом ма ныццӕуӕм, мӕ бон нӕу дыууӕ-ӕртӕ бонӕй раздӕр, фылдӕр. Ну, 10 боны, дыууӕ къуыри куы баулӕфон, нӕ уӕд мын мӕн афтӕ нӕ фӕлӕ. Ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕд бӕргӕ фӕндыди, фӕлӕ уӕд та фадаттӕ нӕ уыди, фадаты хабӕрттӕ къуыхцы уыдысты уӕд. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм уӕртӕ уже тауинӕгтӕ сывӕрдтам, цӕмӕй разайой нартхоры тауинаг, джитъри, пъамидоры тауинаг, нас, баклажан мӕ ма дзы, ну, нурӕйӕ, нурытӕ уже конд сты, фӕлӕ дарддӕр цыдӕриддӕр ӕлхӕнгӕ Афтӕ вӕййын байдайы, нӕ? Например, ацы аз ницы балхӕдтам. Картоф нӕхи картоф уыди, баклажанӕй ӕндӕр иууылдӕр нӕхи цӕхджынӕн цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон иууылдӕр нӕхӕдӕг нӕхи цӕхӕрадонӕй райстам. Фӕдзырдта мӕм Хуыгаты Лев Шобыкаевич. 76-ӕм азмӕ ӕрхуыдтой Ногиры откормочный комплексы дӕнджер уыди. Уыцы рӕстӕджы 4 000 мӕ 200 стуртӕ уыди. Ахӕм дзӕбӕх хицауад уыди, ахӕм дзӕбӕх. Уыдоны раз ахӕм хорз хицауады раз ӕдзӕллаг кӕстӕр фидаугӕ дӕр нӕ кодта. Ӕмӕ уый мӕ ракодта гречишный цех, гречкӕ кӕм переработкӕ кодтой, нӕ хаусы цехмӕ мӕ ракодта мӕ. Уыди цех уже почти арӕзт уыди, фӕлӕ йын ГОСТ нӕ уыди. Йӕ цъарӕн ӕрмӕстдӕр истой, систам, иннӕ, иннӕ-иу баззади мӕ фӕлурс. Ӕмӕ йын цӕмӕй ГОСТ радта, уый тыххӕй та хъуыдис скӕнын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ уымӕн уый та хъуамӕ уырыссагау жариттӕй хъуамӕ скӕна положаренный, пропаренный. Ӕмӕ пропаривать цӕмӕй скодтаиккам, уый тыххӕй та хъуыди оборудование, уый тыххӕй та хъуыди хуыйны Тульская область, город Ефремово. Город Ефремовойы иу ӕртӕ мӕйы дӕргъы дыууӕрдӕм кодтон. Куы иу оборудование ластон, куы иннӕ оборудование мӕ подгонять кодтам. Ӕмӕ афтӕ скодтам подгонять, что 10 тонны суткӕмӕ йӕ бон уыди ӕмӕ бафснайа переработка. Дзул та ахӕм дзул кодтам, ахӕм дзул. Ӕмӕ урс-урсид, куырой нӕм тынг хорз куырой уыди. Ногиры куырой кӕддӕриддӕр ед кодта, гремет кодта. Уӕртӕ Ногиры ссадӕй нӕ куы фӕуаид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу бирӕты уырнгӕ дӕр нӕ кодта, нӕ пекарни ахӕм дзул кодтам. Ӕмӕ йыл куы ныххӕцай тымбыл дзул, 3 килограммы бӕрц, ӕмӕ йыл куы ныххӕцыдаис, нӕ, уӕд ӕй куы суагътаис, уӕд-иу йӕхи бынатмӕ ногӕй ссыди. Мӕнӕ куыд футбол афтӕ. Урс-урсид. Мӕ-иу бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, чи нӕ кӕй нӕ уырныдта, уыдон та-иу афтӕ перекись базар дам ыл кӕнынц, уеддӕмӕ, дам, мах ахӕм урс ссад никуы, ахӕм урс дзул никуы федтам, зӕгъгӕ. Дыууӕ-ӕртӕ боны размӕ боныхъӕд фӕхуыздӕр и. Ир райдыдта зӕхх дӕр тӕвд кӕнын, ӕндавы йӕ, хурӕн ӕндавы, ӕмӕ алцыдӕр ерын райдайын кӕнын хъӕуы. Къахын ӕй хъӕуы, базилын ӕм хъӕуы, все, все. Йӕ рӕстӕг цалынмӕ ӕрцӕуа, уӕдмӕ йӕм ӕвналӕн нӕй. Ӕз ацы хатт афтӕ бакодтон, йӕ рагацау ныссагътон картофы, ӕндӕра куыд рауаид. Ӕмӕ удобренийы бӕсты мӕнӕ фӕнык, фӕнык бахастон. Фарон иу ӕртӕ-цыппар рӕгъмӕ бахастон мӕ мын фескъуыхти. Ӕмӕ ацы аз загътон, ма фӕнык ӕлхӕнын ӕй нӕ хъӕуы, ӕндӕр ӕй нӕ хъӕуы, мӕнӕ нӕхимӕ ис. Ме бакӕстӕм, фӕззӕджӕн бакӕстӕм. Перестройкӕйы рӕстӕджы куы нӕ змӕлай, цыфӕнды перестройкӕ куы уа, цыфӕнды ӕгъдау куы уа, уӕддӕр змӕлын хъӕуы. Ацы стройӕн дӕр, ацы ӕгъдауӕн дӕр йӕхи раст хабӕрттӕ ӕмӕ зылын хабӕрттӕ. Мӕнӕ электроэнерги, газ, уыдонӕн уӕлӕмӕ кӕй цӕуынц, бензины хабар, ӕндӕр уый тынг тынг ӕнкъары экономикӕ. Уырдыг иумӕ баст сты уыдон. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕлӕ-иу афтӕ совещаниты куы бахаудтам, уӕд вот та, вот этого не хватает, вот этого не хватает, вот это так, вот это ӕмӕ экономикӕ дӕлӕмӕ-дӕлӕмӕ куы цӕуа, уӕд уымӕн. Фӕлӕ уӕддӕр йӕхи равдыста Ногиры колхоз ӕмӕ нӕ фехӕлди. Цӕрын дӕ куы фӕнда, уӕд хъуамӕ змӕлгӕ кӕнай. Мӕ-иу райсомӕй рагацау сыстадтӕн, лӕппутӕй чи уыди, ахӕм уыдон-иу мӕм фӕкастысты. Нӕуи та в основном мӕхӕдӕг. Изӕрӕй дӕр бирӕ дын фондз сахатмӕ, ӕхсӕз сахатмӕ бакуыстай, стӕй ӕрбацыдтӕ мӕ дӕ фосмӕ базылдтӕ. Фосӕн хицӕн хизӕн бынӕттӕ куы нӕ уӕд зындард у. Стгай, ӕвдгай, стгай стуртӕ-иу дардтон. Мӕ рӕстӕг куыд уа, афтӕмӕй ацыдтӕ, ныккарстай сын кӕрдӕг, схус ӕй кодтай, кӕнӕ та колхозӕй рафыстай, ӕнтыд алы ран, алы хатт дӕр уыди парахат. Ныртӕккӕ куыддӕр тынг зындарӕн ныртӕккӕ. Ӕмӕ рагӕй нал дарут фос? Иу дӕс азмӕ ввахс уже дӕр ницуал дарын. Фӕстӕмӕ мӕм вӕййын байдайы иуӕй-иу хатт. Нӕуи иу дыууӕ дыууӕ дӕсы, ӕртӕ дӕс мӕм кӕрчытӕ вӕййын байдайы. Айк ӕлхӕнгӕ нӕ кӕнӕм ерын абоны онг. Мӕнӕ иу афон афтӕ дефицит, дефицит. Мы никакого дефицита не, не, не ощущаем, потому что ис нӕм алцыдӕр уӕртӕ бӕрӕг у. Стай цыппӕрӕм азы онг мӕ фыд йӕ фӕстаг бонмӕ фос уый дӕр уымӕй баззади фос дарын. Стай цыппӕрӕм азы онг мӕм уый касти. Мӕ фыд уыди цалдӕр хӕсты. Ӕртӕ фыццаг мировой хӕст куы уыди цыппӕрдӕсӕм азты, дыууадӕсӕм, цыппӕрдӕсӕм азты. Ӕрдыгӕй райдайӕм финты хӕст. Ӕмӕ мӕнӕ сӕ бартыл куы райдыдтой дзурын Уӕрӕсе, Октябрьская революция, 17 год, уым дӕр участвовать кодта. Стӕй фӕстагмӕ мӕнӕ немыцы тугдзыхтӕ нӕм куы рбабырстой, уӕд хай цӕттӕ уыди уже хӕстыты хабӕрттӕм. Мӕхи ныффыста къаддӕр ӕзтыл. Ме акодтой уыцы хӕстмӕ дӕр. Уыди уырыссагау тыловик. Бӕх ӕмӕ йӕм уӕрдон уыдис, ӕмӕ йын цы загътой, Мидӕмӕ-иу баласта хӕцӕнгарз, хӕринаг, чи хӕцыди, уыдонӕн, ӕмӕ та-иу фӕстӕмӕ цӕугӕ та-иу ласта кӕнӕд мӕрдты рухсаг уӕд, кӕнӕд та сӕфты. Фатӕ кӕй бахаудтой ӕмӕ хау фӕндагыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕцӕф и. Ӕмӕ йӕ кӕдӕм аласта, йӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдта, кӕдӕм ӕй аласта ӕмӕ кӕдӕмдӕр цыдӕр дзӕбӕх адӕммӕ бахаудта. Куы рцыди, уӕд ӕй куы фарстам, кӕм уыдтӕ, кӕцӕй, мӕ, дам, се взаг, дам, сын зонгӕ дӕр нӕ кодтон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ сдзӕбӕх кодтой. Ардӕм ссыди гӕххӕтт сельсоветмӕ. Героически погиб Лалев Артем, кӕнӕ та Антон. Паспортты фыста Артем, нӕуи та Антонӕй зыдтой. Лалев Антон Бришкаевич, Бришкаев фырт. Мӕ ном мӕнӕ нӕхи сыхы ис уӕлмӕрд. Мӕ ном сӕвӕрдтой цырт 46 азы, 46 азы мартъи мӕй. Мӕнӕ ахӕм абросивӕд та уырыссагау. Ӕмӕ Хъӕуы бынӕй хъӕуы сӕрмӕ куыд цыди, афтӕ йӕм иууылдӕр кастысты, ӕвӕццӕгӕн, ацы йед чи у, ацы бомж чи у, цы хабар у. Ерын куы ссыди, ничи, ничи базыдта, мӕнӕн куыдз уыди, ӕвӕццӕгӕн. Куыдзыл йӕхи ныццавта мӕ цинтӕ фӕкодта. Ерын загътой, хай чидӕр у. Уже мӕ зӕрдӕ дӕр суынгӕг. Мӕ уӕд йӕхи схъӕр кодта афтӕ. Емӕ цинӕн кӕрон нал уыди. Уӕдӕ мах дӕр ныгӕнгӕ куы бакодтам мӕ афтӕ. Йӕхи къухӕй ссыди цырд сыппӕрста, ме басыгъта, ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр стай цыппӕрӕм азы амарди. Ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр ныгӕди хӕуым. Вот ахӕм, ахӕм истори йын уыди. Тызмӕджы хабар ӕм ӕппындӕр никӕцырдыгӕй уыди. Ӕппындӕр ӕм уыцы хабарӕй ницы уыди, уымӕн ӕмӕ фыдӕбӕттӕ чи фена, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ тыхкуыстытӕ чи бакӕна, уымӕн тызмӕг уӕвӕн нӕй. Уый цард ӕмбары, уый ӕгъдау ӕмбары, уый алцыдӕр, алцыдӕр зоны.